Hæ, þetta Sveppi Krull hérna, heyrðu. Ég bara get ekki beðið eftir því að fá að vera kynnir á flottustu söngkeppni landsins. Söngkeppni Fjölbrautaskóla Suðurlands þann 13. nóvember næstkomandi. Heyrðu, forsala miða hefst í Gallerí Ozone 7. nóvember. Nánar upplýsingar á Facebook síðu Nemendafélags FSU. Sjáumst brakandi fesk 13. nóvember. Og ef ykkur finnst ég ljótur, þá verður Ragnhildur Steinunn með mér. Cold and winter air and mountain rain combining. This icy force, both foul and fair, has a frozen harbor lining. So cut through the heart, cold and clear. Strike for love and strike. You got the love, you got the love, you. Just in